Alors je reviens vers vous pour une nouvelle histoire. Mon histoire va parler d'un requin. Donc mon histoire va se passer sous l'océan. Elle va parler d'un hareng, d'une sole. Donc la sole, ça va être le personnage principal. Donc la sole, c'est un poisson tout plat. D'un espadon, du corail, d'une baleine et d'une murène. Donc ça tombe bien cette petite histoire, comme on est le 1er avril, jour du poisson d'avril, je vous lis une petite histoire qui parle de poissons. C'était pas fait exprès. Vous êtes prêts? Mon histoire s'appelle Zizanie marine. Quand on met la zizanie, c'est un peu mettre le bazar, ça veut dire ça, la zizanie. À cette époque, la mer était partout. Elle recouvrait les montagnes, les rochers, la terre. C'était le royaume du vent et des vagues. L'écume jouait avec les rayons du soleil ou sous l'œil blanc de la lune. Au-dessus de l'eau, tout était en ordre. Mais en dessous, quel charivari! Requins, harengs, murènes, dauphins, baleines, sardines, tout ce que les flots profonds recelaient de poissons s'agitait comme une folle fourmilière. Les uns nageaient en bancs puissants et bousculaient les solitaires, d'autres dansaient sur le ventre des endormis ou jouaient à se manger entre eux. C'étaient des querelles à n'en plus finir, des batailles de nageoires, d'écailles luisantes, de queues furieuses. Cela dura un temps. Puis les poissons se fatiguèrent de ce grand désordre qui faisait de la mer une éternelle foire d'empoigne. « Si nous avions un roi, peut-être la paix régnerait-elle enfin ?» dit la sole. Elle pensait « Si j'étais reine, la paix régnerait à coup sûr. » Le requin entr'ouvrit sa mâchoire. « Alors, je serai votre souverain. Mes dents sont les plus terribles. »« Ah, ridicule !» dit la baleine. « Je suis beaucoup plus grosse que toi, Gringalet. Je mérite la couronne. » L'espadon agita son long rostre. « Je suis l'épée de la mer. Un roi a toujours une épée. » Diable, la discussion allait sans doute durer une éternité. Mais la sole était rusée. Énormes ou minuscules, ronds ou pointus, nous nageons tous, nous les poissons. Organisons donc une course dans un champ de corail, et que le plus rapide soit notre roi. Tout le monde fut d'accord. La sole frétilla d'allégresse. « Je vais gagner, songea-t-elle. Plate comme je suis, je glisse entre les eaux comme personne. » Et elle ricana du méchant tour qu'elle allait jouer à tous ces arrogants, ces va-t-en-guerre, ces vantards. Pour donner le signal du départ, 1000 algues s'agitèrent comme des serpents de mer. Et la troupe des poissons s'élança dans un tourbillon de bulles et de remous pour la conquête du trône marin. La sole déchanta vite. Au bout du champ de corail rouge, ce fut le hareng qui remporta la course. Le hareng, oui, cet humble petit poisson argenté qui parlait si peu et nageait si bien. Ce misérable ver blanc, cette ridicule limace grise, ce gredin de hareng pesta la sole, la bouche tordue de jalousie. Elle la tordut plus encore lorsque les poissons posèrent la couronne du roi sur la tête du hareng. Elle la tordit tant et tant que ses lèvres gardèrent à jamais ce pli dédaigneux que nous lui connaissons, le pli de la jalousie. Voilà pourquoi la sole a la bouche tordue, même quand elle est joyeuse et danse sous l'eau. Bonne soirée!